Pamiarsa, ring tengahing era digitalisasi, penyarengan media RI tepengan mangkin daat kabuatang mawinan mawasana ageng ring katreptian daerah. Indike inucap katugesang oleh Kapendam 9 Udayana, Kolonel INF Widi Rahman. Kapendam 9 Udayana, Kolonel Infanteri Widi Rahman maosang, pamargin simakrama sareng media massa ring Bali wantah matetujon antuk nincapang karumaketan sareng media, mawinan dane wau ngemong tugas siki tengan bulan ring Bali. Paiketan dane nyarengang media massa, inggihan cetak wiadin elektronik, mangda nincapang prakanti, mawinan penyarengan media ring era digitalisasi mautsaha pisan ring tengahing era digital sakadi mangkin. Manut dane, gatra sane kasobiahang daat mawasana ring katreptian tur kahanan ring daerah. Peran media pada era yang saat ini serba digital dan kemajuan global ini, peran media ini sangat strategis dan digital, dan strategis dan vital. Berita yang disajikan itu sangat berpengaruh terhadap situasi dan kondisi wilayah, kondusivitas wilayah dan keamanan wilayah sangat tergantung dari berita yang disajikan. Lianan punika, ring sajeroning ngwetuang TNI Prima, prakanti dahat kabuatang, utamannyane sareng media massa. Paiketan dane taler tugas pacang sayaga antuk nrima konfirmasi saking media antuk 24 dauh. Rai Swantara, Bali TV.